Assalamualaikum sahabat kurir langit. Imam Syafi'i yang dikenal sebagai pendiri madhab Syafi'i memiliki nama lengkap Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Rantaian nasab beliau yaitu Muhammad bin Idris, bin Abbas, bin Isman, bin Syafi'i, bin Said, bin Ubaid, bin Abdi Yazid, bin Hasim, bin Abdul Muthalib, bin Abdi Manaf al-Quraisy Syafi'i. Nasab beliau bertemu dengan nasab Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu pada kakek beliau Abdul Manaf, dan selanjutnya sampai kepada Adnan. Beliau dilahirkan di Gaza, Palestina pada tahun 150 Hijriah bertepatan dengan wafatnya Imam Abu Hanifah. Ketika beliau berumur 2 tahun, beliau dibawa pindah oleh ibunya dari Gaza menuju Mekah untuk menjaga nasabnya. Lalu beliau besar dan mempelajari Al-Quran dan Al-Hadis di kota tersebut. Pada usia yang ke-20, beliau meninggalkan Mekah dan menuju kota Madinah untuk mempelajari ilmu fikih dengan Imam Malik. Merasa masih harus memperdalam keilmuannya, beliau kemudian pergi ke Irak dan belajar dengan murid-muridnya Imam Abu Hanifah. Setelah mendengar kehebatan beliau, Harun ar-Rasyid meminta beliau untuk datang ke kota Baghdad. Imam Syafi'i memenuhi undangan tersebut. Sejak saat itu beliau dikenal secara lebih luas dan banyak orang-orang belajar kepadanya. Pada waktu itulah madhab beliau mulai dikenal. Tak lama setelah itu, Imam Syafi'i kembali ke Mekah dan mengajarkan rombongan jemaah haji dari berbagai penjuru. Melalui mereka inilah madhab Syafi'i menjadi tersebar luas ke penjuru dunia. Beliau melanjutkan perjalanannya ke Mesir dan sampai di sana pada tahun 199 Hijriah. Lalu beliau menyempurnakan kitab-kitab yang ditulisnya seperti kitab Ar-Risalah dan Al-Am. Beliau juga dikenal sebagai ulama pertama yang mempelopori penulisan kitab usul fikih. Ketika ingin bersafar ke negeri Mesir, Imam Syafi'i bersenandung. Jiwa telah mantap untuk pergi ke Mesir, padahal terbentang di dalamnya gurun yang tandus. Maka demi Allah, aku tidak tahu apakah karena kemenangan dan kecukupan aku digiring menuju kemenangan itu atau ke kuburan. Lalu takdir Allah menjawab pertanyaan tersebut. Beliau digiring menuju keduanya. Beliau memperoleh kecukupan dan juga kemenangan dengan tersebarnya ilmu, pendapat-pendapat dan fikih beliau. Setelah itu kematian menjemput beliau.